Perché quando noi battezziamo un bambino, entra in quel bambino lo Spirito Santo. A zahtakhuai hih Pope Francis in bang thu hilh ta zen hiam cih leh, naungek tui i phum tak ciangin tua naungek sungah Kha Siangtho lut hi ci-in thu hilh ta zen hi. Hih Pope Francis i thuhilhna le Lai Siangtho i hong hilhna pen kilehbulh sinsen hi. Efesa lian 1 neu 13na sungah mi khat in Jesu ama Gumpa, Honpa, Tanpa, Topa in um a a san phet a kipan Kha Siangtho tua nu tua pa sungah teng hi. Pasian in tua nu tua pa pen ama mi ahihna tua Kha Siangtho tawh ciamteh hi ci-in gen hi. Pasian in tua nu tua pa pen ama mi ahihna bang hunin Kha Siangtho tawh ciamteh hiam cih leh, tua nu tua pan Jesu a up tak ciangin ciamteh pan hi. Tua ahih leh Jesu um cih thadah, Jesu kua hiam cih zong a thei nai lo tua naungek naupangte bang hangin en tui phum dihdih i hi hiam? Tua ahih manin ah Jesu min zong a za ngei nai lo tua naupang naungekte tui i phumna pen Lai Siangtho tawh kituak lo khelhna lianpi ahi hi. Sempre si deve dare questa opportunità a tutti, a tutti i bambini, di avere dentro di loro lo Spirito Santo che li guidi durante la vita. Hih Pope Francis in bang thu hilh leuleu hiam cih leh, naupang khempeuh mi kim in amaute nuntakna a makaih ding Kha Siangtho a neih theih nadingun naupang khempeuh mi kim tui i phum kul hi, ci dih laizang hi. Lai Siangtho in mi khempeuh tui a phum dinga kuamah kuamah sawl zenzen lo hi. Mi khempeuh keima nungzui suaksak un, ci-in Mate 28:19na sungah Jesu in thu hong pia hi zaw hi. Jesu in ah pai unla midang khempeuh a bantang takin tui na phum ziahziah un ci lo hi. Pai unla midang khempeuh keima nungzui suaksak un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Jesu in tui kiphumna pen a nunung penpen ah koih a, en a masa penpen ah koih khial kha ahih manin buaina khelhna lianpi hong piang hi. Marka 16 a neu 16na sungah lungdamna thu umin tui a kiphum peuhpeuh hotkhiatna a ngah ding uh hi. Lungdamna thu masa a tui phumna nunung hi. Tui phumna pen thu um khinsate ading hi a, thu um nai lote ading hi lo hi. Mi khempeuh pen tui phum laizang ding hi lo hi. Hih mi khempeuh, naupang khempeuh tui phum dinga thuhilhna pen Lai Siangtho tawh kilehngat sinsen khial hi. Dimenticate di battezzare i bambini. Pope Francis in mipi a thuhilhna ah bang tawh a thu hong khum zen hiam cih leh, hih thu mangngilh kei un, naungek naupangte tui na phum un, ci-in ah a thu hong khum ta zen hi. A thugente pen Lai Siangtho tawh kitukalh kituak lo ahih manin thu um mite in i kidop mahmah ding kitangsam hi. Thu um mite in i phawk tawntung ding khat ah bang hiam cih leh, Adam pana i luahsuk mawhna pen tui phumna tawh maizo dek suai lo hi. Vantung gam i tun theih nadingin tui phumna hong kikal peuhmah lo hi. Vantung gam i tun theih nadingin Johan lian 14 a neu 1na sungah Pasian um unla kei zong hong um un ci upna hong kal masa hi. I luahsuk mawhna, i mawhnate pen tui phumna in hong maisak zo dek suai lo hi. Sawltak lian 2 a neu 38na sungah Peter in na mawhna panun kisik kik unla tui kiphum un ci hi. Tua hi leh naungekte tui i phum pen amau Jesu um a, a mawhna pan kisik kik thei a hiam? Jesu thu za thei um cih thadah a pianna nu takpi zong a telcian nai lo, nawi nen lai tua naungek tui i phum pen amau a khial hi zenzen lo. Ei a phumte le phum dinga thu a hilhte pen a khial kihi gige hi. Tua ahih manin hih tui kiphumna pen zangkhai ngaihsut a thangzat gawp ding ahih lohna le naupang naungekte tui phumna pen Lai Siangtho tawh kituak het lo ahihna, piangthaksate bek tui phum ding ahih lam, tua thuman pen nang tun Lai Siangtho tungtawna tel taktak ta na hih manin Pope Francis thuhilhna zuizaw ding maw, Lai Siangtho Jesu hong hilhna banga zuizaw ding, tua pen nang tungah kinga hi.